Hello viewers, apni khan ke welcome kuri ase moi la channel te, aru apni khan etu video dikha toh ENPO emergency meetings headquarter ase. Apni khan etu video toh last tak sai dibi, apni khan janibo paribo full video te. Hello viewers, apni khan ke welcome kuri ase moi la channel te. Apni khan ke thanks kuri ase moi la video apni khan like aru subscribe karne. Etu te moi ekta etu video ani ase, etu toh ENPO la ase, aru etu meeting toh hua ase NPO headquarter te, aru etu manu khan bishi ahina ase. Ki kene etu toh Eastern Nagaland People Organization pra kuri ase, etu toh demanding kuri ase etu separate state kuribo karne, aru etu bishi manu ahina ase ENPO headquarters te. Apni khan etu video te sabole paribo, ekta video te apni khan ke dikhai dibo, aru manu khan bishi ahina ase, sabole paribo apni khan toh etu video te. Etu ate apni khan last tak sai dibi, aru apni khan video moi la khushi paile please like aru subscribe kuri kene moi latest video ani thake etu, etia current ki ki chuli ase aru program ki ki ase, sob video moi etia upload kuribo. Etu karne apni khan la video ke subscribe kuri thakibi channel ke, to apni khan full video dikhai dibo bhal. Hello viewers, apni khan ke welcome ase moi la channel te, aru moi etu video dikha tu toh ENPO emergency meeting kuri la ase etu headquarter te. To manu khan eman rukhi ase, sabole pari ase apni khan toh. To apni khan full video last tak sai dibi.